โอเคที่มุ้ยเนี่ยน้องเนี่ยเตรียมการอีเมลเขาคือเตรียมที่ไอ้น้องเนี่ยส่งไปแต่ชั่วโมงปิดบอลเนี่ยนะทำไปงี้สู้น้องกากับไอ้เว็บแบนด์เขาคือกับไอ้เว็บอันลบหน้าเขาบอลยืนคือประชาชนยืนแต่ชั่วโมงเซ็งเซ็งจึงกล้าเว็บอันเขาจีเมลบอลยืนเว็บอันลบในไงในมุมคันจังยืนเตรียมที่ไอ้น้องเนี่ยได้ไอ้ชั่วโมงนั่งอีเมลได้เนี่ยเตรียมได้ចំណាំហើយនឹង password តំទៀតថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតរបស់អ្នកហើយប្រភេទហើយនឹងលេខទូរស័ព្ទណាអ៊ីនធឺតមានអូខេរូបភាពវីដេអូនេះខ្ញុំធ្វើការដាក់វីដេអូហើយលេខទូរស័ព្ទចូលដើម្បី verify ជាមួយនឹងលេខ email របស់យើងនេះហៅថា security មួយដែរអញ្ចឹងតំទៀតយើងថ្ងៃនេះគឺវិញ email verify ដើម្បីថ្ងៃក្រោយមានបញ្ហាគឺវា send ទៅ email មួយទៀតអញ្ចឹងយើងកន្លែងនេះទាញអស់មកហើយយើងចុច agree ខ្ញុំបិអានក៏បានដែរយើងក៏ទាញមកចុច agree តែម្ដងអញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ accept នៅ Gmail account របស់យើងនេះគឺ welcome ផ្ទាំងរបស់វាយើងคลิกតាមវាទៅគាត់នឹង click continue to email ទៅអញ្ចឹងធ្វើការ log ចូលទៅកាន់ email របស់យើងរយចាំតិចអូខេឥឡូវវាធ្វើការ log ចូលទៅកាន់ email យើងហើយចឹងនេះផ្ទាំង welcome for you ចឹងយើងអត់មានធ្វើអីខានទេមិនអានសក៏បានដែរយើងគ្រាន់តែ click next ទៅនៅពេលដែលវាបង្ហាញបែបនេះអូខេ click next ទៀត next បន្តទៀតហើយយើងចុច next បន្តទៀតទៅជីមិនដឹងគឺ next ទៀតទៅអូខេចឹងនេះគឺ go to gmail តែម្ដងនេះគឺជា account gmail របស់យើងអញ្ចឹងហើយណាយើងអាចសាក់លបងនៅការផ្ញើអ៊ីមែលចេញក៏បានដែរអូខេនេះជាឈ្មោះអ៊ីមែលរបស់យើងហើយនឹងរូបភាពយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរដើម្បីឲ្យយើងអាប់ឡូតនៅចំណាំរូបភាពឬក៏ពេលយើងចូលទៅ Google Plus វានឹងបង្ហាញរូបភាពរបស់យើងកាត់រូបភាពដែលយើងដាក់ហ្នឹងណានេះយើងស្វែងរករូបភាពរបស់លោកអ្នកដែលលោកអ្នកពេញចិត្តតែមានច្រើនរូបភាពដែលអ្នកជ្រើសរើសអូខេអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាមានរូបភាពមួយណាអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចធ្វើការដាក់បានអញ្ចឹងគ្រាន់តែអាប់ឡូតទៅវាចូលទៅកាន់ Gmail របស់យើងហើយអ្នកនរគ្នាអាច crop អាចបង្រីបង្រួមយកទម្រង់ប៉ុណ្ណាដែលអ្នកពេញចិត្តតែសរសៃថាវា crop ដែរណាគឺចំណុចដែល crop នេះគឺវាឲ្យអូខេអញ្ចឹងវាចេញបែប account នេះហើយគឺមាន account របស់យើងគឺមានរូបភាពអូខេនេះគឺរូបភាពចឹងតែពេលយើងសែនទៅគេទៅគឺមានរូបភាពកើតឡើងសង្កលនៅឈ្មោះមុខរបស់យើងនឹងមួយទៀតគឺសំខាន់នៅពេលដែលយើងមាន Google Plus នៅពេលមាន account Gmail គឺយើងបង្កើត automatic តែម្ដងគឺ Google Plus ងាយស្រួលបង្កើតទេគ្រាន់តែ log in Google Plus ទៅវានឹងកើតឡើងអូខេអរគុណច្រើនសម្រាប់នេះការបង្កើត Gmail ឥឡូវយើងចូលទៅកាន់ការបង្កើតនៅ YouTube Channel បន្ទាប់ពីយើងមាន account Gmailមកទៀតដើម្បីធ្វើការថតសម្លេងអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងមាន email account ហើយយើងធ្វើការបង្កើតនៅ channel YouTube អញ្ចឹងគ្រាន់តែ log ចូល YouTube វានឹងចូលទៅកាន់ឲ្យយើងជ្រើសរើស email ហើយនឹងវាយ password របស់យើងហើយយើងចូលធ្វើការ log ចូលតែម្ដងហើយ save password ទៅគឺនេះគឺជា log automatic ទៅកាន់ YouTube តែម្ដងហើយយើងគ្រាន់តែចុចលើ create studio ទៅហើយបន្ទាប់ទៀតវាទាមទារឲ្យយើង create នៅ channelហើយយើង create ឬក៏ដាក់ឈ្មោះទៅតាម channel របស់យើងនៅត្រូវការ ok នេះយើងត្រូវបាន log ចូលទៅកាន់ channel YouTube ហើយហើយដូចគ្នាដែរហ្នឹងមុនជំជាជំហានដំបូងក្នុងការ apply នៅ monetization គឺដើម្បីរកលុយ YouTube ទីមួយយើងត្រូវតែមានវីដេអូចំណាំថាវីដេអូរបស់យើងត្រូវតែ unique មានថាជាកម្មសិទ្ធិរបស់យើងជាវីដេអូថតផ្ទាល់របស់យើងជាវីដេអូដែលយើងធ្វើខ្លួនឯងដែលមិន copy ពីគេហទំព័រឬក៏ទី YouTube ណាផ្សេងជុំមកដាក់សំខាន់គឺយើងថតខ្លួនឯងឬធ្វើខ្លួនឯង upload ទៅខ្លួនឯងនៅក្នុង channel របស់យើងទើបធ្វើឲ្យ account របស់យើងស្ថិតនៅជារៀងរហូតមិនឲ្យ YouTube ហ្នឹងឬក៏ Google AdSense ហ្នឹងគឺគេ block ឲ្យយើងទេគឺមិនជាប់ copyright ឬក៏ពេលយើងធ្វើ playing ទៅកុំយក playing គេមកដាក់អីសោះវាអាចជាប់ copyright អញ្ចឹងគេ block account របស់យើងដែរអញ្ចឹងយើងទាមទារឲ្យយើងធ្វើតែផ្ទាល់ដៃផ្ទាល់ខ្លួនឯងវីដេអូខ្លួនឯងទាំងអស់អញ្ច
chăng muốn làm việc apply cho mình Google Adsense thì mỗi dương tài tài bằng cách là channel YouTube hay năng dương thực cả upload nội video chăng chấp bị cái lòng mình đi xem bị môn ở phần bờ cứ chấp bị đôi chân hai buồn chăng policy được bỏ YouTube từ bang gặp lập đầu bị muốn còn upload rồi có apply phim viên thực cả bị ngày tới viên đừng approve cho mình đừng cả rồi lôi tam YouTube bàn tay ở lần này ở đây nó bây giờ dương upload video cho tới tiêm tia video bao giờ nâng miễn video là hô tất đó mình mơn video tốt chung phút của thỏa tham dương miễn đọc video rồi video chẳng lọc to tại video tặng sở tặng ốc chứ rúm cứ bằng mình mơn video tư vẹn bác ai dương cho cả ai bật thai mình hạ tư bán nâu ở ad cho được căn video bao giờ chẳng dương tiêm tia ai nọ nhiệt phương video tố hay nâng thử ca xe tư căn social network mùi nà của bạn anh bị giảm tiết này nó nên tôi tìm mình keyword chỉ chạm bánh nó keyword nó có vì tìm tìa ở kiếp xưa nâng ca rộ lôi tam keyword này keyword club ăn lôi tích keyword club ăn lôi tràn tam keyword mùi mùi hay một tiết ca topic bao dưỡng cứ đại miễn thả tẹt tiên mà nó nằm bây thua ca cái subscribe được có thua ca video bao dưỡng bạn tràn chẳng này cái chụp sau khắc lạc đại nhầm hai nhỏ nế chẳng này khi chụp việc ở nông ca bằng cả năng apply cho tu ban lôi bị Google Adsense là tại YouTube nâng cứ yên trời ca apply cho YouTube partner chẳng thì mỗi yên trời ca miền Gmail account tổng tiết yên trời ca apply cho mỗi năng YouTube ok chẳng như à lấy mang là pi hả cứ Gmail nơi năng YouTube chẳng chung hiểu một tốt cứ yên trời ca upload video nát đã tẹt tiếng ở cái chỗ mới chẳng làm mấy cái thưa ca subscribe channel bao dương nâng cái thưa ca mưa video bao dương chẳng cả này khá vì bạn bằng hai nộp ad view mình nhập view ad chẳng kể bạn click ad bao dương cứ dùng bạn lôi tạm được đây ok chẳng đi video đồng trăm là hồ đề dương apply job hay dương ai đã title description được có keyword nâng dương ai bằng ca là channel create channel list nha playlist tổng thể dùng apply tới dùng public chẳng video bao giờ trong bàn thật là YouTube tạm đòn rồi coi dùng ai đã category ai vía gặp đồ language má default language được gặp cái sai same còn đâu ok chẳng không cần thay nào nên chỗ muốn thu ca apply cho mình ở YouTube làm bài đột lôi tạm YouTube nên ông nên tới tạm biệt Gmail account nâng tới tại một cái channel rồi bỏ YouTube cho mình xin chẳng video tổng pin ấy ai chui nhận ông này ai một cái bán nó video mới đại channel YouTube ai đôi tam online bán ok ở con trang triệt lý bị nhầm hit đô la